من قال أحبك في الله. Нагахь санна цхьаммо алахьа, Делан дуьхьа суна дукха веза хьо алар. Бусалба вежарш вовшах, бусалба йижарий вовшах, адамаш муха хила дезаш ду. قال أنس بن مالك. Анас ибн Малика боху, Дела реза хуьлда цунна: كنت جالسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Со пайхамар волчехьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хиъна Ӏаш вара, إذ مر رجل. Со хиъна Ӏаш волуш цхьа кхин стаг тӀехвелира тхуна боху. فقال رجل من القوم, тхоьца хевшина Ӏаш болчара, чарах цхьаммо элира боху, и тӀехволуш волу стаг варий, цунах лаьцна: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني لأحب هذا الرجل, и тӀехвелла стаг вац иза, дукха веза-кх шена аьлла. قال, пайхамарс элира боху: هل أعلمته ذلك аьлла. Ахь цунна хаийтиний иза, хьайна иза дукха везий? قال: لا, цо жоп делира боху, ца хаийтина ша аьлла. فقال: قم فأعلمه. Пайхамарс элира боху цунна, хьалагӀаттий, гӀо хаийта цунна, хьайна иза дукха везий. ТӀаккха боху, Анас боху: فقام إليه فقال, хьалагӀаьттина цу стагана тӀе а вахана, оцу къонахчо элира боху цунна: يا هذا, хӀай хьенех аьлла, والله إني لأحبك في الله, والله, Дела шен дуьхьа дукха ма веза шена хьо аьлла. قال, вукхуш жоп делира боху: أحبك الذي أحببتني له. Хьо везийла, хьо, со шен дуьхьа везначунна везийла аьлла. Иза бохург хӀун ду? АллахӀана везийла бохург ду цуьнан, عز وجل. Цундела бусалба нехан гӀиллакх ду иза. Бусалба ши ваша, бусалба вежарий вовшах безаш хила безаш бу, вовшах лоруш хила безаш бу, вовшах къинхетаме хила безаш бу, вовшах тӀегӀуттуш хила безаш бу. Цундела пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вуьйцуш хилла АллахӀа: محمد رسول الله аьлла, Дела, Мухьаммад Делан элча ву, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Цуьнца берш керстанашца царна шога бу уьш, вовшашна юкъахь кӀеда-мерза бу уьш аьлла. ТӀаккха юха вукху аят: أعزة على الكافرين أذلة على المؤمنين. Керстанашца царна шога бу уьш, вовшашна юкъахь кӀеда-мерза бу уьш. Иштта хила безаш бу. Бусалба вашана хьайн дукха везаш волу Делан дуьхьа дукха веза алар хӀума дац. Делан дуьхьа безаш хӀума иза. Иштта бусалба йиша, цо шен бусалба йишига алара.